ya estás preparado para la grabación. Amén, aquí estamos ya listos, preparados, contentos, ¿verdad? Por dar inicio ya a lo que es la grabación de las voces de este álbum, del Sonido del Cielo. Muy contentos, muy agradecidos y aquí dándole las gracias también a mi hermano Cristian, pues Gracias, mi bro. por la oportunidad aquí que nos da de estar con nosotros, de venir desde tan lejos, ¿verdad? Y pues poder grabar, que todo nos salga bien primero, Dios. Pues todo lo ponemos, ¿verdad?, en las manos de Dios. Que sea de mucha bendición también para aquellos que puedan escuchar este álbum. Así es, vamos a estar aquí transmitiendo algunas cosas de lo que se va a estar grabando durante estos días aquí con mi bro. Vamos a darle ya con las canciones y vamos a estar subiendo algunos lapsos de la grabación. Así es. Gran emoción para que pidas más de mí. Me adora, llena mi ser.